Kazu oknum membru Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, ho inisiál DZ, ne'ebé deskonfia tiru joven ida ho naran Jovilo Pereira Bruno iha Bidau sesta semana kotuk, oras ne'e suspeitu iha ona sela detensaun, hodi hein prosesu investigasaun. Ha'u hanoin ita-boot sira akompaña iha média akontesimentu ne'ebé akontese iha dia 6 setembru. I akontesimentu ne'e iha ita-nia joven sira balu ne'ebé maka iha bairru sira tiru loos oras 10 horas ba leten ne'e, ema barak presiza deskansa. Maibé ita-nia joven sira-ne'e halo barullu to'o kedas tuku 3 madrugada. Entaun ita-nia membru naran inisiál DZ ne'e sente katak joven sira-ne'e halo barullu. Entaun nia sai mai fó hanoin didi'ak ba sira katak labele barullu, tanba ema presiza deskansa. Maibé joven ida-ne'e hamriik insulta kedas membru ida-ne'e. Tuir kronolojia ne'ebé maka iha katak nia mai insulta, tolok, mós atu baku tan membru ida-ne'e. Tanba ne'e mak membru ne'e, primeiru, nia sente katak joven ida-ne'e ho forsa atu baku membru ne'e. Tan ne'e maka nia tiru fó atensaun dala ida. Depois kontinua nafatin membru ne'e halo asaun. Entaun nia loos duni nia foti pistola tiru kedas joven ne'e nia ain. Iha akontesimentu ne'e hanesan ne'e. I iha momentu ne'ebá, tanba ne'e kazu ne'e akontese i ita-nia membru sira husi parte investigasaun tun kedas, asegura kedas membru ne'e agora iha sela. I prosesu kontinuasaun la'o hela. I kazu ne'e, ha'u hanoin katak ita-boot sira akompaña ona. Nia prosesu investigasaun ho NUC 0256/2023 PNSIC. Ne'ebé prosesu ne'e hein 72 horas i enkamiña ba iha Ministériu Públiku atu prosesu kontinuasaun.